Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шупашкарта хӑш скверпа парка е тӳреме юсамаллине суйлӗҫ. Калинин район администрацийӗнче халӑха чӗнсе хӑтлӑх кӗртмелли проектсене кӑтартрӗҫ. Итлеве хула пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан 300 ҫын килчӗ. Тӗп хулари рейтинг сасӑлавне кӗнӗ 18 лаптӑкран 5-шӗ Калинин районӗнче. Хулан тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин пур проект пирки те тӗплӗн каласа пачӗ. Канӑҫ паман лаптӑксенчен пӗри Шупашкар суту-илӳ центрӗ умӗнчи лапам. Проект тӑрӑх кунта ҫӗнӗ тротуарсем сармалла тата фонтансем вырнаҫтармалла. Самый хулана кирлӗ участоксем ман шутпа Шупашкар универмаг патӗнче, Атӑл хӗрринче, сквер, проспект Ленинра, мӗншӗн тесен унта яланах ҫынсем нумай. Хуть те мӗнле праздниксенче те халӑх Атӑл хӗррине пуҫтарӑнать, Шупашкар универмаг патӗнче пуҫтарӑнать. Ҫавӑнпа та ҫав тӳремшӗн сасӑлама эп хатӗр 18-мӗш мартра выбор иртнӗ чухне. Тепӗр кану вырӑнӗ трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫывӑхӗнчи кадетсен скверӗнче пулӗ. Унта спорт лапамӗ те, уявсем ирттермелли вырӑн та тӑвасшӑн. Итлеве килнӗ ҫынсем проектсен хакӗпе тата пӗр районта тӳрех 3 лаптӑк юсама пултарнипе кӑсӑкланчӗҫ. Март 18-мӗшӗнче халӗ эпир суйласшӑн ҫак пирӗн проекта йӗркеленсе пыни халӗ кадетский школ пенче халӗ ҫунта майламалли забор халӗ ҫӗнӗ ӗҫсем пуҫланчӗҫ, ун питӗ лайӑх пулатчӗ унта парксем та халь пулаҫҫӗ. Пире вот халӗ ваттисене валли тенӗ пек ҫамрӑксене валли тоже лайӑх пулсан питӗ лайӑх пулать ҫавсене веҫ туса пӗтерсен. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче тӗп хулара пурӑнакан 14 ҫула ҫитнӗ кашни ҫын 3 лаптӑкшӑн сасӑлама пултарать. Вӗсене кӑҫалах юсама тытӑнӗҫ. Хулана хӑтлӑх кӗртмелли программа 2020 ҫулччен ӗҫлет. Юсав ӗҫӗсене тума ҫӗршыв, республика тата хула бюджечӗсенчен 176 миллион тенкӗ кайӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Борис Андреев.